На друженю, односно пущанским брацкованю, участвовали дзеци од другей по осму класу, хтори ходза на годзини виронауки. За школярох висших класох вироучителька Наташа Холошней пририхтала виронаучни квиз, односно 35 питаня зоз вирского живота, а змаганє було орґанизоване по екипох. Найлєпша екипа достала по молитвенїк. Дзеци младшого возросту ше змагали у рисованю лєбо фарбеню иконох. По законченю змагательней часци друженє предлужене зоз дружтвенима бависками. Танцовал ше танєц зоз лумбалонами, преверйовала ше швидкосц и схопносц у бависку зоз помаранчатами и скаканю у меху, а найлєпши екипи були наградзени зоз лакотками. За конєц була пририхтана томбола, на котрей шицки присутни достали дарунок, понеже и шицки учашнїки и принєсли дацо за томболу. Пущанске брацкованє ше у Дюрдьове традицийно отримує пред початок Велького посту, понеже по Вельку ноц по християнскей науки нє допущени вешеля и забави.